jotono lamsuko waikok bro usturi channel jeng jotono no sawo tabuni share dang no hamjakma jagadago asuk share jarawo podma jagadago asuk kha kobra tak lugbai dihnei phiaba jeng apsuk phrengai nei haipano chini kok bujina na ya o share jaro no kha kobra kulugai sajung beramani bo nukjago norok nugino makhnai i burinyo Esa Tripura no bo khorcha slabai hamjagai bini live no ses khlai hika is lakhai naidiba bihik tongmani ulo phanasi te alka bwrwi busabai podma jagao bini baginya o bwrwi busa thainya nangjaka bini bihik tongmani ulo phanasi alka bwrwi busabai hamjagai tongoi chawi tongo hingkai oba selana tai tamle sana tongno direct police case khayakare dam sare dam seprak paigare apni pore police ni yago khiklai didi obose kubai pai paithak phachingko ang kaise kok sanai je thainya hini bokha wansuk tongnai dongno chela thu bwrwi thu nongi mungsasu khani kok share khanyani borok mai angai tanghai jingbai share khlaimano abo mungsa patawana di nongni problem no jeng solve kharinai aboni solution bo tikhlainai aboni bagai live bo mungsa tension tanadi bokha dukhu nangai khaijagai kabui tangno nangya hayakaiba nini dol tongkhai nini dol no kubai kok saudidi hayakaiba nin ma babuno obose kubai kok khorksan bagai thileta mo manaiba obose kubai kathang tongkhai atui hamjakma chela bwrwi ahina manu khorksan bagai kebo thainya nangya apsungna sawosung tai oba hisla tupin Tripura no kundino ta phiogdi mancha khangkai kek saka kek tang paigradi apni poresing police ni yago khiklari dei apurkai tongsitu sungkai tabuni bagai video asu jara thanyangsitu kubuita mo kahamta mo wansugui badui yapri seladi joto siklatai sikriro